Tutor double sound bang. Oke, caranya itu cukup simple guys. Kalian bunyiin suara falsetto atau nada tinggi seperti ini. Terus kalian tekan tenggorokan kalian. Bukan tekan pakai incok, pakai mulut. Seperti ini. Nanti suaranya itu bakal kebelah dua. Kalau kalian terus mencoba sampai bisa. Nah, kayak gitu guys. Semoga kalian bisa ya. Jangan lupa follow.